Job. Lat. Lɛt. Job. Lat. Lɛt. Routine. Lät tin guurä. Tin latkɛ ni ciaŋ. Lät tin guurä tin latkɛ ni ciaŋ. Home. Cieŋ. Dhɔr. Home. Cieŋ. Dhɔr. Food. Kuän. Mi̱eth. Food. Kuän kiɛ mi̱eth. Money. Yio̱w. Money. Yio̱w. Transport. Tin jäl naath kɛ kɛ. Transport. Tin jäl naath kɛ kɛ. Apology. Mi laari duer. Apology. Mi laari duer. Telephone. Jaath. Telephone. Jaath. Telephone. Jaath. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi luɔt kɛ kɛ job, luɔt job kä jɛn ɛ la̱t. Di jiök ɛn ɣöö la̱t duŋu. Jɛn mi ku kɔn nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ nööŋ lät. La̱t duŋu. Cuali la̱t ɛn ɛmɛni ɛn job. Job luɔt ɛn la̱t kɛ thok naath. Cärɛ kɛ work ɛn jɛn. Job. Routine. Routine jɛn mi la la̱t kɛ ni ciaŋ, kɛ lät la la̱t kɛ ni ciaŋ, ala lät ti go̱o̱rä. Mi ci la̱t ɛmɛ cɛ thuɔ̱k bi na wä kä la̱t dɔ̱diɛn. Ti mi la cual kɛ daily routine, kiɛ week routine, kiɛ monthly routine. La min da̱a̱n la̱t kɛ min guur rɔɔdɛ. Bi nɛmɛ thuɔ̱k kä tɛɛ bi na wä kä nɛmɛ. Mi cikɛ thuɔ̱k bi na nyɔk luny jɔk nyɔk. Cualɛ di, cualɛ routine. La̱t lät tin kɔn la̱t kɛ. Mi ci la̱t ɔ ci jɛ schedule, kiɛ ci la̱t ɔ bä lät kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ, kä bä nyɔk lät ɛnɛ, nɛmɛ cualɛ routine. Kɛ lät tin kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn tin la̱t kɛ. Home, home, home ɛ cieŋ, cieŋ. Tha̱a̱ŋ guäth dee kɔn cɔl ɣöö dhɔr. Dee ruun nɔmɔ ɛ dhɔra. Nɔmɔ ɛ dhɔra, ɛ jɛn luɔt kɛ mɔ home. Home ɛ cieŋ ɛn ti naathin. Kiɛ dhɔr ɛn ti naathin. Cɔal home. Food, food gua̱a̱th ɛmɛ, luɔt kɛ ni, luɔt kɛ ni kuän. Food, kuän. Food ɛ kuän. Tha̱a̱ŋ guäthni, food la naath a cɔl ɛn ɣöö nɛnɛ la cɔal kɛ mi̱eth. La mi̱eth. Food luɔt ni mi̱eth. Ɛn kuän kɛnɛ mi̱eth, cir mi dee ka kɛl, duŋni ɛ kuän ɛmɛn da̱a̱n ɛn kul cam mi puɔ̱nydɛ. Mi̱eth bä, ɛmɛn kuil ɛ la thokdu. Ɛnɔ, lo̱ ti kɛn cim dee kɛ ti kɛ dee kɛ tɔt. Food, ɛ jɛn kuän ɛn kual cam. Yɔ mi ci kul ka̱n kuän bi kul ɛ la thokdu, ɛ jɛn kual cɔl mi̱eth kɛ jɛ, mɛn wëë rɛ jɛ mi. Ban mɛ lɛn jɛ, kuän, cɔalɛ food. Money, money kɛn kɛ yio̱w. Money, yio̱w. Money kɛ yio̱w warɛgani. Yor kɔl a kɔk ŋɔak kä thuk, der kɔk kɛ bi, der kɔk kɛ war, der kɔk mi gɔaa guic mɔnɔ der kɔk. Cɔalɛ di, cɔalɛ money. Money kɛ yio̱w tin kɔak kɛ ŋɔaani. Yio̱w ŋuan ji̱diɛn. Ɛnɔ. Tëëkɛ yio̱w ti la kɔny, ala Greek ni, kiɛ cɔal Greek, kiɛ Greece ni. Tɔ̱tɔ̱ bä kɛ yio̱w. Lunɔ kä Nuääri, yio̱w ŋuan kɛ kä kɔn dee jiök nɔ yio̱w ti kɔn kɛ, mi la kɔn a ce̱tkɛ bith. So dee cɔl yio̱w, bith, yio̱w, la ra yio̱w ŋak tëëkɛ yio̱w ti ŋuan, lo̱ ti kɛ kuak ti ŋuan. Dunɔ kɛ thok English cɔalɛ money, money kɛ yio̱w tin kɔn ŋäci. Ti kɔn kɛ transport. Transport, kɛ tin jäl kɛ naath, kiɛ ce̱tkɛ thɔrbiɛli rɛy nhiali dee cɔl ɛnɔ kɛ transport. Dunɔ transport dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛn dee la yio̱w dee jɛ mɔcɛ kɛ transport. Mɔcɛ kɛ yio̱w ti wa jal kɛ kɛ. A jäl i̱ transport ɛmɔ tëë thi̱n ɛnɔnɔ. Tin jäl kɛ naath, cɔalɛ kɛ transport. Bath, kiɛ thɔrbiɛli, kiɛ rɛy nhiali cɔalɛ kɛ di, cɔalɛ kɛ transport nɔmɔ bi kɛp kɛ rɔɔdu kɛl. Tin jäl kɛ naath, kiɛ tin jäl naath kɛ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ apology. Apology mi lot gua̱a̱th ɛmɛ, lot ni mi laar duer, mi ci raan ci duer duer, bi apologize, jɛn cɔal mɔ apology, mi ci duer ci la̱t. Ba cɔl di, ba cɔl i̱ apology. Mi lɛr raan duer, bi kul jiök ɛnɔ ca duer, päliɛkä kiɛ la kɔn a lar ɔ malic, ɛnɔnɔ, nɔmɔ deri lar raan, kɛ duer dan ɛn ci nɛn kä jɛ. Cɔalɛ di cɔalɛ apology, mi lar duer ji̱ ram dan ci duer ci la̱t. Telephone, telephone jɛn lot ni jaath kɛ thok naath. Telephone lot ni jaath. Mi ji̱ ram mi jɛ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, go̱r ɛnɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi ji̱ tuany. Kum waŋ ŋi̱i̱cä diɛn wa i̱ lar i̱ bɛ cu mal cop kä ji̱, bia tekɛ mal ban jɛ kä mi dɔ̱diɛn.